beim nächste Part vu Paper Mario. Mir hunn déi éischt Geheimnisser erausfonnt gehat, wéi een an de Kristallpalast kënnt an dass do e Stär do ass. Mir hunn och scho well e bëssen d'Climben dofir ugeholl, mee jo, mir gesinn jo schonn, wéi séier mer jo elo scho well beim Kristallpalast ukomm sinn. An hei gëtt och e bësse Saachen ze maachen, dowéinster probéiere mer eis relativ séier drun ze halen. Et ass vill hei ze maachen. Dann hei d'Jebéiten. Nach eng Kéier d'Jebéiten. Well déi ginn eng ëmmer nëmmen op de Keks. Also net esou gutt. Hei kommt, kréie mer nämlech eise Schlëssel, fir dass mer dee Moment duerch déi éischt Dier kënne ginn. Oh, okay. Ja. Si sou séier, dass ech och dat Ganzt iwwersprange kann. Well hei ass esou en X an dat ass komesch, ne? Wann et X do ass an du kënns net virun. Dann maache mer hei mol Schalter op blo nees. Well fir virun ze kommen, mir hunn e Schlëssel fir d'blo Dier, net fir déi rout Dier. Kommt mer direkt weider. Upp. A weider. Und hei so, ja, schön. Hm, da ist komisch, ne? Das sind halt Münzen. Und dann sind hei och nach eng Kéier Münzen. So. Hoppa. Dann gëtt man hei nees opgesprengt a weider. Mario ass do. Mir sollten besser riicht ordentlich duerchklappen. Maacht wat der net los kënnt. So, up. Dann eng Powerbomb. Ah, hei ass lo de Moment, wou ech soen, wou ech ëmmer soen, ja. Wann dat doten ëmmer sou ass, egal wéi vill Bombettes do sinn. Du kriss ëmmer en Instakill, egal wéi vill Liewen se hunn. Nee, den richtege Mario ass ze staark fir eis. An se lafe fort. A weider! Hei hu mer och normal, hei ginn et elo halt zwee Weeër déi ech maache kann. Hei ass en Item. Brauch ech am Fong net, well ech hunn nach ëmmer keen Damage krut. Da gi mer hei e bëssen ronderëm lafen, well ech hu keng Loscht géint deen ze kämpfen. Ah, hei wor just en Item gewicht. Ech weess awer, dass och nach zwee Ordenszeis op dem Wee waren. Deen een ass wahrscheinlech direkt hei. Ech hat net méi an Erënnerung, dass do Sternchen Sterndings ass. An hei ass en Power erof, awer dowéinst der Verteidegung ab. Mee jo, mir wëssen jo wéi et ass. An hei sprange mer voll an de Kampf ran. Einfach eng Megabomb. Well das Damage. Puh. Ich mache so gern den Damage. Dann einfach, weil ich keine Lust hun, groß Damage zu kriegen, dann ich dort eh Gegner ruf. Ah, no. No ass natierlech en huet just ee Liewen. Wat soll ech nach grouss eppes maachen, ausser normal drop ze sprangen. Gëtt natierlech nees e bësse Mënzen. Ah, gi mer mol nees zréck, well lo kréie mer halt de roude Schlëssel. Fir op déi aner Säit. Ah ja, hei ass déi Plaz, déi man Hei ass déi Dings, wou ech gemengt hunn. Hei kinn ech lo net nach eng Kéier d'ganz Gespréich erwähnen, et ass ëmmer dat nämmlecht. Et ass sou zimmlech ëmmer dat nämmlecht an Dir kënnt jo einfach stoppe fir dat ze liesen. Well et ass nämlech dat Richtegt, wann een dat schléit, kommen déi aner alleguerten op een an hatt ass rosen op eis. Oder mir soen alleguerte richteg an hatt gëtt eis herno e Kuss. Jo. Esou. Jo, ech wollt dat extra maachen, mee et ass scho witzeg. An ech maachen de Bosskampf allgemeng relativ gär. Boom! Well et gëtt ëmmer séier vill Erfahrung. Hätt ech lo net scho well esou vill gepowerlevelt, wären wahrscheinlech déi och vill méi wäert, déi Erfahrungen. An natierlech ass meng RNG net gutt. Ah, weess wat? Hei. Maan ech op klassesch Aart a Weis. An deen mat enger normaler Bomm. Einfach mashen, well ech Bock hunn. Deen huet wierklech keng Loscht sech ze verwandelen. Halt klassesch. Gi mer halt op Goomba-König Niveau erof. Alles mat Superspring gemat. Ëpp, a weider. Hei hu mer elo nämlech de Schlëssel fir an dee rouden Deel eranzeginn. Mir sinn natierlech och scho well mer fir de Level Up scho relativ gutt. Mä bon, mir sinn och scho nach ganz gutt an der Zäit. Ech denken, mir kréien de komplette Kristallpalast gemat, ier mer de Part ofschléissen, dass mer den nächste Part mat dem Pi, mat dem Boss vu Kapitel 7 maachen. Nach e bësse Story an dann nach de ganze Wee fir zréck ze rafen. An hei muss man d'Géigner fort maachen, egal wéi. Do hu mir halt keng Wahl. A wéi ass den einfachste Wee? Du këmmers dech ëm den eenzelne Géigner a Kamek wäert fortlafen am Normalfall. Well Kameks net gären alleng kämpfen. Do gesäit een wéi vill déi gäre kämpfen. Ass den zweeten halt genau dat nämmlecht. Dee seet wann s de vorbäi wëlls muss ech scho klatschen. Dat ass absolut kee Problem. App. An dat doten ass een Ugrëff, deen deet schon normalerweis wéi. Vum äh, Klubber. Wir maachen dat heiten gréisstendeels oldschool-méisseg. Well du kanns et mat Items beschleunegen an alles. Dass du eng Powerbomb hues an dann en Item. Ne, ech halen dat alles. Well ech weess nämlech, dass lo nach en drëtte Kampf kënnt. Well eng Kéier mat ee Géigner, eng Kéier mat zwee, da feelt jo natierlech nach en drëtten. Hues de d'héieren? Ech réiere mech net vum Fleck. Jo, ass mir egal. Ech maachen halt déi séier Variant an knuppen einfach iech alleguerte fort. Sou schwéier ass dat net bei iech. Dir sidd net sou gutt. Dir sidd net sou staark. An Powerbomb. Quick Kill gemaach draus. Ja, déi ginn halt ëmmer nach gutt Erfahrung. An wäert dono nach en Dingens kommen. Dowéinst maan ech mat einfach. Hei ass eng Plaz. Hunn ech am Ufank kleng Gerätz gehat, wéi ech dohinner komm. Also, ja, weess de wat, spréng dann einfach an d'Luut. Boom! Kann ech och sou gär. He set up a trap! Oh komm, ee Wackers kann dat roueg dofir eraginn. Puh, ech man dat sou gär. Ech hu sou Spaass derbäi dat ze maachen. Ah, den hunn ech verknappt. Deen net. An ech giff e puer Verwandlungen. Ech hu keng Loscht nees sou laang rëmzehänken. Puh. Wäerten herno och, wann ech dat hei duerch hunn, nach e puer Bosser maachen, déi een eréischt méi spéit ka maachen, oder méi spéit Sënn maachen, wann s de net wëlls absolut iwwerpowered dohinner lafen. An hei kënnt och den, dee wäert ech wahrscheinlech eng Kéier ausprobéiere beim Final Boss. Ech hunn do nach net den definitiven Safety Check gemat, mee jo. Ech sinn een deen ass dobei e bësse méi spontan. Wann et net klappt ass et halt maanscht ouni, ass maanscht mat. Ëpp, ech hu keng Loscht dech och nach ze bekämpfen. Ëppa. Hei kann ech sou oft maachen wéi ech wëll. Ech muss ëmmer waarden bis halt do eppes gemat gëtt. Dat doten ass einfach sou Troll. Mario, ech sinn e richtege Koopa. Awer dat weess natierlech, ne, ale Kumpel? Mario, ech sinn den eenzeg echte wahre Koopa. Nee, nee Mann, kee soss gesäit sou aus wéi ech. Mario, komm schon, ech sinn de Koopa. Ech mengen, dat doten ass dach lächerlech. Ech sinn den echte Koopa, sinn ech. Gleefs mer dach, oder? Ech sinn den echte Koopa, dat besteet dach keen Zweifel, oder? Ok, am beschte stell ass et du zéis den Betriger engem nom aneren eins iwwer. Dat ass eng gutt Idee. Ey Brudder, verknupp se alle ausser mir, ok? Jo, ech brauch nach zwéi Erfahrungen, also loossen ech genau een iwwreg. Oder weess de wat, hei, ech knuppen se all ewech. Einfach esou. Machen schon einfach alleguerten. Nächste Wiessel zum Bombett. Einfach bei Klassiker. Äh, schon heiansdo léiwer also express et falsch ze maachen, wéi et richteg ze maachen, einfach well dat méi Zäit spuert. An du kriss jo nach Erfahrung nebenbei. Dupligeeschter. Onméiglech déi. Einfach so, ah komm, weess de wat, hei drécks mer dës Kéier net séier. Kréie mer nees e Level up. Ech mengen mir hunn nach net genuch Blummepumpen. Na, nach e bësse weider domat. Hei hu mer och lo nees e bëssen eppes ze dinn. Also verstoppten Sternsplitter. Hei hu mer en Ahorn. Sirup. An hei komme mer net weider, well do eng Dingens ass. Well déi Statue vill ze grouss ass fir ze réckelen. Ëpp, lo brauch ech de Schneescooper. So, dech brauch ech verhältnismäßig rar. Ah komm, einfach Bombette mat huelen, mëss näischt falsch. Ëppa. Well mir si scho relativ um Schluss vum ganzen Déngens. Well mir kréien hei natierlech nach en Orden. Mengt souguer ass och nach en Item hei, mee. An hei ass och nach e verstopptent. Ja. Naja, ass just en Orden. A wann s dech hei richteg histells, kanns de kanns de och net eroffalen, mee ech fonnt relativ knapp gerechent dat. Ëpp. Nee, merci. Oh, du bass alleng, oh, dann ass et easy. Hei kréie mer nämlech genau e Contraire vun deem Orden, dee mer grad krut hunn. Power up a Verteidegung erof. Deen dote reegt sech net sou op, wann den Ugrëff verkackt ass. Jupp. A weider. De Schlëssel ass meeschtens ëmmer hei ënnen. Mee du muss ëmmer dee ganze Wee hin an hier maachen, fir bis dohinner ze kommen. Dowéinster sinn ech frou, datt ech dee verbesserte Speedwirbel hunn. Dee Moment brauch ech halt net méi drun ze denken. Hop. Schon nees sou en Duplika. Déi ech einfach easy outmanövréieren. Fir sou hallef Haus mech huet ze huelen. Mä bon. Ne, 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 ne. Nope. Ciao, ciao. Bass ze lues. Ech ginn natierlech och alleguerten déi Sternsplitter sichen, déi wou ech weess, dass um Wee sinn. A vun de Froen vum Quizmo, déi ginn oft widderholl, also iergendeng Kéier bass de bei engem Moment, wou s de halt alles weess, wou, wat, wou. Den heite stellen ech sou erëm. Well dee muss ech nämlech ganz dohan hin an do ass am einfachsten, ech réckelen deen einfach dohinner. Dann réckelen ech deen dohinner. Schwätze mat der esou, dass du esou mech ukucks. Du dréins dech sou hinner. Ëpp. Dann nees kuerz mat dem geschwat, dass en sech heihinner dréint, well e léisst sech just an dése Richtung dréinen, wou e kuckt. Mee ech kann domadder liewen. Sou. Hei maache mer mol of, wann ech net brauch. Hei wiesselen ech zum Buhu, well ech dat brauch. An mir sinn elo kuerz virum Bossfight. Also, wann iech de Part gefall huet, kënnt der jo hei en Merci soen a mir gesinn eis dann dee Moment am nächste Part, wou mer dann de Boss klatschen. Bis dann an ciao.